Klimsomar atum Aphan Dramma Workshop kapaman pon. Assam Naitia San Milan Karbi Anglong District Committee atom pen patirpi ponsi Kendriya Sishu Nat Karma Hala Hanjang Lang So Sari Hazan Higher Secondary School along Nipai Great Rock Siben Nipai Inkorapli Jakhong Suri Hinira Inkorapho an kapaman ponji Aphan patumi ben pangcheng pontanglo. Kecheng si sai angdeng ateng pen ada por phai sirkep apor lama ke pangjar ke Bisnu Saikia Karbi Anglong District President Alang Lihin pen lama pangjar pon. Bangso phe drama workshop kangpu lake Sardili Chairman Bogazan Municipal Board Alang Li reading pen ingpu pon. Bangso ingpudet pen kala Guru Bisnu Prasad Rabha Kumlin along Milur ke kai Kechapon Santaram Das Central Committee Secretary Netaraj Kumlin along Milur ke kai Kechapon Sarel Chahan Be President Sari Hazan Branch Pini Bangso Drama Workshop Kecheng si kangpu amai along Bogazan SDO Civil Kakumuni Saikia Chief Guest Aman pen chetongdon. Anparda Bogazan second OC ke thekiding atom chetongdon. Patumi bangso amai kejapon lake Suraj Mahanta Karbi Anglong District Secretary Alang Lihin pen mai chepahem pupon pen mai misen meet pen pachun pon. Hanjang lang so pen klengdun terang report Karbi Life.